Kabar terbaru hubungan Nikita Mirzani dan Loli kini semakin merenggang. Terbaru bahwa pernyataan Nikita Mirzani yaitu akan menghapus nama Loli anak sulungnya tersebut dari kakak. Tidak hanya itu saja, Nikita Mirzani juga menyebut akan menghapus Loli atau Laura Meizani Naseru dari daftar ahli warisnya. Tak cukup sampai di situ, Nikita juga berseloroh, putrinya itu juga tak bakal mendapat warisan darinya nanti. Hingga segala jenis asuransi jiwa dan lainnya akan dihentikan olehnya. Menanggapi hal tersebut, Loli sapaan-sapaan akrab Laura Meizani akhirnya angkat bicara. Melansir dari postingan Instagram pribadinya 1@Qura'a yang diunggah Selasa 21 November 2023, Loli mengungkapkan perihal isi hatinya. Yang mana ia mengaku sudah ikhlas apabila namanya dihapus sang ibu dari kakak, ahli waris, hingga asuransi. Meski begitu, kekasih dari Fadel Bajidah itu mengatakan bahwa ia tetaplah darah daging dari Nikita Mirzani. Dan tetap menganggap Nikita sebagai ibunya untuk selamanya. Terakhir, gadis berusia 16 tahun itu juga tampak meminta maaf kepada Nikita Mirzani atas segala kesalahannya selama ini. Serta tak lupa mendoakan sang ibunda agar senantiasa sehat, bahagia, dan limpahi banyak rezeki. Aku udah besar Mimi, aku punya hak untuk membilang tidak dengan apa yang aku gak suka dan gak mau, aku bukan bocah umur 10 tahun yang Mimi bisa suruh-suruh untuk melakukan hal bodoh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.